O, ngarilindao le tengwe lidje litsanganyihe. Pvapvanu, o msiri wa djumwa. Wahale, yakapvana wani wana mfungwa hawo, upvulwa. Sha Mngu ngudjo ridjaaliya ankili na hikima nyindji. Yaridjaaliye mali nyindji. Image nge heya una indo. Yaridjaaliye na nvu zindji. Rundo msihiri. Ze tabu raziona zinu mwahani kamwe wapvendze risizione. Sha riswali o msihiri wo wastahiki, pvanu wastahiki. Apvo nge pvanu ngarindo litengwe litsanganyihe yaka. Pvanu. Wamtsanga djali imani la kwa djadja. Apvo ngarindo riwalindao. Ha? Na muluwazi wa kesi ya, muluwazi wa kesi ya, kwa mtu ishia. Ase. Sawa, swama, ina mna ikao image nde iheyao. Ende mana ni wandru walio, ende djuwa. Wanu shababi, utuka urenga mara kazini. Sha hunu ngaramba umba. Wamtsanga djula kwa djadja. Sangwa djangu, sangwa djangu. Sangwa djangu. Mvumbue, mvumbue, mvumbue. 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 Mvumbue, mvumbue. Shonga bukarowe. Shonga. Wallahi billahi, mvumbue karowe. Azali na ipvanu djo wone. Mvumbue. Bismillah. Mvumbue. Haya. Ena la. Mvumbue na mvumbue. Abesa haho bahi. Kwesa tu. Abesa haho bahi. Risijali baba ngazo. Na unafesa ila na mwana. Unaelewa? Wezi, wananya, watukufu, wahe Dimani. Wezi, wananya, watukufu, wa mtsanga dja Dimani. Lokana, Maître Nkarobwe, handjia harumwa le djidji la mtsanga dja Dimani. Leo nde Mwenyezi Mungu yadjaaliya Nkarobwe yarenge pari harumwa le djidji la mtsanga dja Dimani. Apvo nge, wana masilamu wa mwambioni. Nyinyi wandru mwenshiu mtsanga dja Dimani. Sha nyi magardien, waka nyinyi kamtsudjuwa mtsanga dja Dimani ni djadje. Yengi wodje. Apvo nge, ye mtsanga dja Dimani. Ye mwana mtsanga dju, mtsanga wa dju. Apvo nge, wo mtsanga wa barini. Wo mtsanga wa barini, ula unda za nyumba. Wo mtsanga wa dju, wa Dimani, wo ula utajiri wa ye midji ya Dimani, ishesheana mtsanga dju ba. Wo utajiri wa mtsanga wa Dimani ukana ntsi za ndapva. Ukana ntsi za Ntsola ya Dimani. Udja Maweni ya Dimani. Udja Mbatse. Udja Mirereni. Udja Ntsikundzi. Undjia Madjoma. Undjia Midjindze. Undjia Djandrwadja. Wo utajiri uwo. Wo wa mtsanga dju wa Dimani. Ye mana ya mtsanga dju wa Dimani. Apvo nge, ye Dimani linu lubavu mahsusi, haka linu lubavu la mashujaa, linu lubavu la kaulisa ye Ngazidja shahula, la kaulisa ye Ngazidja irewo, ya kaunusa ye Ngazidja dziwa. Apvo nge, ngamwandzo nimwambiyeni, ukana mtsanga dja Dimani, wende mdzadze wahe Reka mwandza, reka kamdjandza, izo Mwenyezi Mungu afanya. Pvahe djikundzi Edimani, wende mdjomba wahe Edimani. Ye Ntsorale, wende mbaba Edimani. Yapvo mbaba, na mdjomba na mdzadze watsanganyiha, yapvo ngapvwakao famille. Apvo nge, ndo ukana, ngamdjo ndjia harumwa mila na ntsi. Haukana mila na ntsi. Ye mila na ntsi shinu hindri. Ye mila na ntsi, unu mkiswa, unu mkontsi, warengwa harumwa ze hadisi na ze sunnati Rasulillahi. اللهم صل على محمد. Woko zirengwa ni mze ngo Mbaye Shambwe. Mbaye Shambwe uwo haréfugié harumwa Edimani wa Shili, yakapvwa ka tranquille, wo nde mwinyi mila na ntsi. Apvo nge mila na ntsi. Yo, yana no wa milieu, basi mila na ntsi. Sheo lala. Basi. Apvo nge, ye mila na ntsi inu, amwambioni. Ye dalili, yo wandru wa mbepvoni, ndrongo nne. Izo, ye mtukufu watru Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. اللهم صل على محمد. Ndrongo ya ndani, ndo riana salamu. Assalamu, yo mongoni mwa madzina matukufu yalawana na Allahu. Assalamu, yo mongoni mwa swifa ntukufu yalawana na Allahu. Apvo nge, wakati Mwenyezi Mungu yaumba Adamu alayhi salam, hamwambia djuha, Adamu adjuha. Hamba nihimidi, hamba samwa. Mze Adamu asamwa. Hamba nihimidiye, ushukuriye. Mze Adamu hamba alhamdulillahi rabbil alamina. Hamba iho tukanda iho. Ze ntrosa zahaho, nda unu wana, unu wadju salamu. Apvo nge, ula salamu yo suna, sho djibu fardhi kifaya. Hauka suna manaje, ndo ukana mndru mdzima ya salamu pvanu. Mndru mdzima adjibu, apvo akifiwa wanu pia. Yeka kadjadjibu, yapvo waziro fungo wanu pia. Ngapvo siku Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam haka msihirini, haka uswali ne maswahaba. Ena mndru wa utamaduni, wa utamaduni wa hebafu. Na mndru wa utamaduni wa hebafu. Amndru. Ndo ukana, ngapvo siku Muhammad haka uswali ne maswahaba msihirini. Waswali wahisa Mtrume haka msihirini, maswahaba djaka tsishindweni pvanu. Basi, Mtrume aroha hula adjamba na mndru ya mwende sawi. Afumbaria. Aka Yusufa ya mndru Islamu afumbaria. Sha wanu ndo wamba, ha, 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 wade wana swala. Wanu ngoda zadi, si, wade mahudi. Sha mndru Islamu afumbaria, afumbaria. Amana mndru yapvo. Maswahaba mdjibu amba ya Muhammad, yeka djo mana hindri. Amba mndru shia mnikeza kizapvo. Maswahaba amba zinu akindi djo kauni kapvanu. Amba ndo ukana, ndo djibu ze salamu. Ndrongo ya pvili, ndo sise matso pvontsi. Ndrongo ya raru ndo djimize ne makalima shi dunia mndru yamba. Apvo nge, ye haki, ye ankili ne hikima, ya wazee wanu, watrende pvanu, watrende wali Mbaye Shambwe, warenge ukana yapvo msihirini, hula mahala na mdru Mwenyezi Mungu, wafanye mabangwe, wandru wadjo wakentsi pvanu, yeka wandru wende washindiha, ngomwe mndru wala shi dunia, basi apvo bangweni. Yo ipvanu pvaka wadja bangwe. Ndrongo ya pvili, dalili ya pvili ya undru mbepvoni, ulisana shahula. Ye mndru alisa mwananyahe wa iwantrende, hamwe ardhi inu. Mwenyezi Mungu ngudjo mlisa pvanu na mbepvoni. Mwenyezi Mungu hakarongoza Mtrume Nuhu alayhi salam. Hamba ngamina wizani, wazani wanu hamwe ardhi. Basi wo upate uzima, udjo saza mbingu ne ardhi ne bahari. Wo upate uzima, udjo saza mali, zayo mndru mwahangu, wa mwahangu. Mtrume Nuhu alayhi salam hamba ya Rabbi, ngawe na mndru mwa ushiya dja wuzani uwo. Upate uwo, hamba ngamina. Ye mndru mwahangu, udjo ulisa, mwananya Islamu, wewe wantrende so wazahu. Amdjo udjaza tanu multiplier. Na iyo nde basi ya mila na ntsi. Ze grade za mila na ntsi ulisana shahula. Ndrongo ya raru, e dalili ya undru mbepvoni. Ndo angaliye mbanshe ne mbanume. Ila shingazidja mbe uka mndru kwawaha pvondze, na nguvu djo undani. Wo mndru kana daho kuu, mndru kana mna daho mtiti. Wo mndru kana mna djumba, mndru kana banda. Yo shinga, yo le mila na ntsi. Ndrongo ya nne, e dalili ya undru mbepvoni. We ukana ndo wanu masilamu hima katondwa lala, wanu wadhukuru Mwenyezi Mungu, aka Mwenyezi Mungu, yo bele malaika, haushaposera, haushamwa, wo wingi wa dunia ufukare, basi eka ulo, warumwa wahe, wamwa ibada, yo uchibiwa la hali ndo wayomba, yo kubaliwa. Apvo nge, ze ndrongoo nne izo, yo nde base ya mila na ntsi, na yo nde base ya mtsangadjo wa Dimani pvanu. Na ze haki za mndru Isilamu, fumwa mndru Isilamu zo sita. Ndrongoo ya ndani, urela salamu. Izo na ze mabasa. Ndrongoo ya pvili. Ndo udjibu mahutadjio ya mnyaho, ya utadjiao. Hauleleka shuhuli, hauleleka mndrongoo, udjibu. Ndrongoo ya raru, ndo umbele mwananyaho Isilamu dua, wakati alo mwa hali ndziro, ya maesha, hau ya maradhwi. Ndrongoo ya nne, ndo wandzize mwananyaho, uzo wadjo udjandziza, ye roho yaho. Ndrongoo ya tsanu, waishe mwananyaho Isilamu, haswa ni wade, welo mwono daho na ulo mtali. Na ngapvo malaika, si mfukare ngwadjo mtso swalia, hata mpaka le siku ya pvili ze nyakati zila ndo wadjo usia. Ngapvo mndru wa mbinguni, ngubusho busha ndjema, yambe kausa wa mavila ho mbepvoni. Ndrongoo ya sita, wana masilamu, ndo ushe mwananyaho Isilamu hafu, wende wamswalie, wamdzihe, basi ngo undro adjiri zilo sawa na milima mili ya dhahabu. Izo nde ze haki za mndru Isilamu, ufungwa mndru Isilamu, na yo nde base yahe mila na ntsi. Na suna nne, ye mtukufu watru Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, yazisindria mwe ardhwi, ndrongoo ya ndani, mwanadamu Isilamu wona haya. Haka hano wakati wono haya, wo ufanya ndrongoo ndjema, ngamono mila na ntsi. Ngodjo ona mndru apvele ya mkoro bala hata apva kadjalipve deni ya wanu. Sha hata djo ulipva, yo nyongoha. Akapva kazwa nifo. Ndrongoo ya pvili, ndo udjikaza. Ngamwona mila na ntsi sheo. Ye, ze milioni, ze miliari, zimndru atsao Farantsa, atsao pvanu, ili mndru apase sheo. Ndrongoo ya raru, amaze suna, ndo ulola mndrumshe mdzima, waili, wararu, wane, watsanu. Ngamwona ndo ka pvanu, waka masikini, wakalola ndo washe wararu, waili, wane, leo nga mamiliarderi, mamilioneri, mndrumshe mdzima ule bezo mndru. Akanula tafsiri. Ndrongoo ya tsanu ndo ule siwaki, hanu wakati. Haukana, yo suna nkuu, haka ngapvo usiku, ye maswahaba, wahalifu ye suna iyo, wende mwa nkodo, wende washindwa, wadja wadjifikiria, wababala riratsi suna ndzima ya usiwaki, wasiwaki, basi usiku ila wandzimia nkodo, warenge migongo ya msheni wasiwakiu, waroha kafiri hadja hawono, harambie na baba leo ngatukalwa djambwa, wandru washindi, apvo nge, wo siwaki yo suna nkuu ya Mtrume. Apvo nge yo base yahe Dimani, base ya mtsangadjo wa Dimani. Apvo nge ngamwandzo nimwambieni. Ukana mtsishangaye. Ba Dimani, linu bavu la mashujaa. Ye Dimani, linu bavu la utajiri. Ye Dimani, wakati wa wakazenyi mavubao, vubao mwangu wa kuri. Basi kwa ze wandje uda wani ngwalomba hindru, wana mdjo wakati wo pvondze, watsana mishele. Hayina tsulo mshele likaka hindru, wamwe Dimani. Hayina tsulo mshele atsiniwa, yekaka hindru, wo utamaduni wahe ntsi. Wa Dimani, wa mtsangadjo wa Dimani pvanu. Apvo nge, yapvo eka mwono, wandja mda buku pvanu, yo ba perdu. Mdji mhuu, wona ndrongoo za akili, wona malaba, wona tufumu. Eka ze mabeo, ngawo yapvo, yo wakati wo mdji wa timia. Sha ka wandru pia, ngwao, wona akili pia. Hau wandru pia, ngwao wa tufumu pia. Hau wandru pia, ngwao malaba, yapvo mdji wo kula timu. Ama nge kawono, aka, ata basi mata tsukana nkuntsi. Kamunu mndru adja, handzo, bala wala mndru andzo adjula, andzo, eke wandru wamwone, dara mushani. Sha mndru aze ba, kana usiku tuli sauti ba. Apvo nge. Jamwe siasa. Ndo ukana, ye djumwa tsiparo udja pvanu, siku ya howa, tsindjia, ntsi nkunzi ya Dimani, tsiswalele ensha, djamaa, tsiswalele rasabo, tsilala hata pvo asubuhi, tsandisa, riswali asubuhi, tsandisa darasa, préfet wa le bavu la Dimani, yazalwa mwa le djidji djitukufu la makabaila, wa djikunzi ya Dimani, Handjo msirini amba ze sura ule nizo, ne mavazi, we mdru fumu we roho msirini hatru. Tsiroha amani akari mwambila pvendze. Tsimwangala pvondze. Tsimwambia ka, wa utufuma ulo nuwo. Yengi ka unuwo, utoka nuru, wonishiye. Ye Dimani, ne mtsanga dja Dimani, no hata djikundi kwatsu udjuwa. Shamdo unise ka mimi Mdimani ra nawe. Aka karobwe weyi, we nguteshe Dimani yeshe mwa amani, yeshe mwa raha. Sha préfet wangu tsamba yahe huwe ni kweparo huwa. Abonge. Yadi sha préfet. Handjiya. Hanitsoza adabu. Sha kadja nitsoza adabu kimila natsi. Kadja nitsoza adabu kidini. Sha nitsoza adabu kidaula kaye préfet yatawaliya bavu ha daula. Apvo ngata hatsoza mkazi ya hadja mwe bavu yahe, ya lazimu ya muhifadhwi, ya mbiriliye, hamtsoza adabu, amwe mkazi uwo, utuka udjibu préfet, sha katsudjibu mndru wa mila natsi, katsudjibu mndru wa dini, sha ngudjibu mndru wa daula, ya hamba baye ngumdjibu. Apvo nge, e préfet weyi tsimlapva, hambe amba abe djo bala mkabala. Yayinike, ye mtsanga djwe Dimani, ye mtsanga djwe Dimani, waibaliye, waibeshe Dimani, ye Dimani wanipare, wame karobwe, ila mbe ya mbabe, ya bala mkabala tse inu. Apvo nge, ye mbe mbabe ya bimo mkabala yote, yo sawa na ngamia nyikudu ya maka. Ne mbe mbabe iyo, isamani wake yo djazi djana kila bunguza hata ne mbe ibale mkabala. Apvo nge ka préfet kata twema uyo. Yayinika mtsanga djwe Dimani, wa mtsanga djwe nike Dimani, basi amwambiyo, ngapvo dossier zahe, ukwa mdjo zitowa, na hali maba mdjo zitowa, apvo amwele bangu la mtsanga djwe Dimani. Basi dossier iyo. Ye dossier iyo. Ye kati zitowa. Kana ukaza muharuma, yandjiye Dimani, kadhalika Ngazidja. Ngudjo djifia wili dju. Sha, ngamwendo na kesi. Yeka mfumo unu upvira, upviri. Ndjaona mtsanga djwe Dimani, ye Dimani. Yapvo mdru ame dossier iyo. Na kana ukaza muharuma me Dimani, kadhalika Ngazidja. Udjo fayiri dju yapvo. Hawe dukaniyo. Apvo ngeze, tsika utsani mbitize, he amwe mila natsi, ake mila natsi. Unu mkontso alongwa mani za hadisi na za sunatu Rasulillah. Na tsi roha, haundjiya, harumwa midji inu, hahame haki. Apvo nge, wana msilamu ndo kana ngamwambiyoni. Na mwambe ba suala, djoka, ngamuyawonao, na mndru atsiriye, leka la dini na lambe, leka la daula na lambe, yeka la mila na lambe, ba ngamonao. Ye makulume madjasi yahe ntsi inu, watukufu lwa mila. Basi drapeau, yabali ye makulume madjasi, ya Dimani, wazo mtsanga djwe Dimani pvanu. Napvo adjwe kakarobwe, andja mwa ibavu yahe, andja mtsanga djwe Dimani, nwada sasi. Hauka hindri. Ye mtsanga djwe Dimani ni wangu naye. Engeni si uzi yapvo. Apvo sha shindo hamashi. Aka yinu, yahangu naye. Yinu akarobwe naye. Hakana tsina fiche debeni. Be unu bandza, hakantsi mtsangadju. Sha ketsi dja mtsangadju, yakadju una place kensi. Apvo yinu yangu naye, ngono adasa. Akondwa mila natsi wa undro tukufu. Apvo nge, namwambe ba suala. Ye ba suala, ndjo kanga muyamba we apvo. Namuyambe, bapvo ze video ngazifilmeu. Yapvo wandru walo pvondze, wa mtsanga djwe Dimani, Dimani. Wandru kauhisi, uka pvanu ngasina wana wendza akili, na mirongozo ya irongowa, ila mirongozo ya lazimu rikiya pvo niyambe, wandru wana rikifiya. Apvo nge apvo tayari, hayini suala djo hudja, ngamdjo lidjibu au maximum. Sa uridjuwe ye pvanu ye opposition wahimiliye mabedja au. Sema hunu. Ewa. Ewa, nafanya partage hapa. Nafanya partage hapa. Mouvement Karobwe, namsome. wazee. Nampushi. Nawe namna watu, namna wana wahafili hane. Ni mirongozi, ndo alama yonesao ka inde haki. Namtina mbweni, kentsi mbweni, kentsi mbweni. Swala. Wala swala. Ayo, swala lidjo ukana, kwandza ridjuwe ye pvanu ye opposition wasoutenir mabedja, hau nde zamba hunu kana opposition wasindihe mabedja, wende wali wadjapva. Ndele. Ewa, ndo kana ngamwambio kana, hamwe ntsi kadja opposition. Akandwa ndo ruma djana na juzi. Enge wafanya uadilifu, Azali kadjo djale warenge mahumi oba. Wanu ndo kase makoti. Ye opposition lo Komori, wo Maître Karobwe, lo sio Maître Karobwe. Takbir. Akada ukritika pouvoir, hawakanga na barnamaji, haone sensi. Sio. Apvo nge, ndo kana. Angalia mutru pvanu. Apvo nge, ye mabedja, wanu wana wa Komori, wazalwa Farantsa, na wana wazalwa pvanu wenda watsanganya iwo, wafanya mouvement Karo, mouvement mabedja. Wanu, kwatsina programme, wanu, wadja wawane na mbi zidjiliwa mwentsi basi. Sha wanu, tsi ma politiciens, wanu kwatsusa pouvoir. Apvo nge wakaudja Komori. Wantelefoni wanambia ka Maître Karobwe ngaridjo Komori na katsudjuwa mndru sondawe. Tamana mdje. Bambi kana minanyi. Apvo nge, wandru wanu wadja. Tsambe ka wadja, ndjadjuwa. Hata siku yani mwapvala, tsiwaono, wandjiliya omsirini, wadjomani, ndrongolala. Tsiwawindza tamana mwendza, sosa zana urimana. Tamani si mabedja, bedja ulo pva Komori ndami, akalo pvanu, mfo pvanu, ni ulwa wao, ni eshiu, hau ziro. Risuilishana. Tsiwanika gondzi ka amani yangu nanyi. Ndo ukana ngarifanya conférence de presse pvanu, ya udjuza Komori wanu ndani walo pvondze, ukarisa rimana sha risuilishana. Rifanye conférence iyo, basi hata rifanya milioni na milioni, waniso partager ze fikira. Wandjia kabala, kwarika udjuka mabedja wandjia Komori, haka, yese, basi kalo wadjibiwa, sha wakati, waona, Karobwe yarongowa, ufungwa wandru wao, milioni na milioni za partage. Wakati ula, wana masilamu, risuilishana pvala, rinikane mihono, ngasi mwe mouvement. Ridja, usiku, na roha, na kaza programme kamdjo, mtsanga djo ndje nswali, tsidja pvanu, tsidja tsilongwa ni gendarmerie, ya komana washiri za ntsi antsi wa, tano sole djumwa tsipuliliwa tsende. Ohenda, bala le bundjo la konda, mabedja likabo la nswiri. Akwatsirwa ndje djumwani, ndo yapvo, wadjudja kwa ndindrenge, nene ubundjiloni. Tsirenge taxi Moroni yapvo, tsende, le bundjilo lile tsanganyiha, rifanya le bundjilo ilo. Basi pvo rafanya le bundjilio, wana masilamu wakazi, wa Komori walo ndani opvondze. Siku ya pvili, tsisawa na mawana ndja waona, tsindja mswiba, akailazimu, rende pveshe marahaba, le djidji la Ikoni, ripveshe marahaba, omdji wa Mkazi, ripveshe marahaba, owa Komori wadjihundra mwe bundjilo iyo. Haukana, lazima ripveshe marahaba dje, Ikoni pvwanda fitina. Ukana, yeka mbulio ndo wandjia, ngamdjo ule mwakodo, nani wakati ule mwakodo, wa Ikoni waelewa, wamba karina usubuti. Rireseve mabedja pvanu, pvanu siku siudziwa na muo, siudziwa pvanu, ni le ula, apvo ngena mwele mafanye, mabundjio umo mdjini hanu. Wa Mkazi wahima bakana ikawa Ikoni kamtsu reseve. Sha Mkazi kadjo reseve wandru wao. Wa Ikoni maruha, wakati ula akapvo wa Ikoni wala mfaume, wa Mkazi wa waziri, na mfaume kadjirenga décision pvasa waziri, neka waziri, haono ka, ye décision yarengwa ni mfaume, ngedjo ka ajali, ne waziri wahe, ngedjo ka ajali ne wakazi, na bwe lazima alifu, ye mfaume. Wa Ikoni haono ka ndo kula sheo, Wa recevoir le bundjilio, hata wala wandru wamba wandru watsindjie, wahimi wakaurenge wandru wao wandjie. Pvangu tsidjuwa pvo shasi. Sisi wana mawala nende na bashibana bandja waona. Tsende place wami, tsende mkazi, amwe radio, tsende tsirongowa, tsiwe shamara hapa. Tsidja hata sukara rubana ndja waona, wana mabedja. Tsiono ye DG, directeur général wa ye Comores Dunia News, Monsieur Karim Ahmadi Odua Abilis, hadja niono, apvo ngofanyo, tsamvano lazima yo, ngamna bare madji ya tsaweni. Ba mabedja wala ndja waona randzi siku ila, lazima nda bushimara haba mkazi na Ikoni ndja waona, apvo nge ngamna programu ya tsaweni. Hata siku yani mabala, tsiwaone mfumtsanu, wandjiliya. Baba pvanu ngarandzo rifanye marche pacifique, umdji Moroni, tsamba mimi tsina udjuwa udja. Apvo mimi ngami tsaweni, ngamdjo nikitsa Moroni. Tseza ngu tsaweni, tsene tsilengwa. Tsaweni iho, ne sirikali, gendarmerie ya tsaweni, wani hantsi, wadje gendarmerie ya Moroni, idja ndenge neni pvuzapvo, randzi ye djumwata, mfumtsanu, tsifanya séjour ya garde à vue provisoire, o gendarmerie. Tsipvuliliwa, tsipvulwa zenyile, utsamwenda zangu. Apvo nge mabedja, wala mama wakazi wa Komoro, walo ndani opvondze, ukana besoin ya hangu, dans le cas de besoin de risque. Kandzo, risoma parene, ndo fanja, nami tsi mlevi, iyo ngo yokana ministre de l'Intérieur Mohamed Daoud Kiki, ikana Sheikh Ali, ikana Bakar Kasimu, luwandro kweka urenga mvinyo, wani kwa levi, na mne maudu mso parene, mi tsi mlevi. Ngamna objectif. Apvo wandru wawo, opposition, ni position. Dje Juwa pvo l'opposition. Dje parti ya Mamadou ya pvo l'opposition. Dje CFC wa pvo yo parti. Apvo nge, yapvo, wo opposition mandami. Sha karitsina idéologie ndzima. Aka okwa tsina plan, ngamna programme. Apvo nge wabedja wawo. Zinu ndapvana kawamwambiyani. Apvo nge, ngamdjo djuwa maswala na sa tsena. Ale ya hangu Monsieur Karobwe. Tsika ulo mtsaho nidjuwe, hauka heni pvahanu, heni djumwa, henda atwaze hutuba zaho, heni sandu kwa msiri djuwa djumwa, utwaze hutuba zaho. Tsika utsaho nidjuwe, sha tsonga, wavuro mdji wa Mtsangadzuu, rangu wo uladju hata pvanu, waka udja utowe discours yaho. Walo kala tsosha marahaba, lelo suala pvana mwana. Luka pvala hani wani wana mfungo wa hao. Angalo wani ula, wana mfungo. Apvo ngalo mfungo wa Mtsangadzuu Dimani, nda ula msiri wa pulwa. Na ngalo mo Mwezi Mungu, Mwezi Mungu alidjaliye nvu zindji. Na nkili zindji, na mali zindji, riundro msihiri. Akapvala msihiri wa djumwa tsaula, ula tsi undro wa djumwa. Pvala ripvuwa, riwahe, apvo nge katsina, pvo, ngariundro pvala. Sha msihiri wa djumwa kulo kantsatsu. Apvo nge msihiri wa djumwa nda ula undrwawo. Sha, kapvatsi shuwa, ngariswaliwo pvala, apvo nge pvala katsina place ya uhima, apvo nge tsika uvuro wanu, ridje pvanu, akapvo ngapvo place sa inu ngapvo mvuli nga ndo ndjapvo wala wakantsi, ngwashiyao, yapvo pvanu pvala na uvuro wanu, sha nika uvuro wanu kapvala, pvala katsina pvanu pvo uhima. Apvo nge djapvo naka udjibu ya, kwezi. Na maître, ulihamba ukana ndahaina suala tsoka yontsi. Riono watrangazadji wasisi mrongozi ya ukana monsieur yakaya ministre de l'Intérieur, Daoud Kiki, hende na upveshe wa barua ni raisi Assoumani Azali, naye kadja idjibu. Donc, halafu itsambaziwa harumwa eze watrangazadji itsambaziwa, nge wandru wadjusao masuala, yeba mana hindri, yeba ndrongo hindri, zizo udjiri hindri, masuala yao wandru wadjusao haku haku. Lukana pvala amfikiri ka Monsieur le ministre de l'Intérieur, ancien ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud Kiki, wala mna djana mtiti, sha hasa hadziwa na muo. Akarendwa djamsi na kondazi. Wakati Azali akautsa mrumie, hamrumia, hata pvasa kasina mana, yuko na zile ngaulatiwa. Msudja mana, yuko na zile latiwa. Apvo nge, ngamonao Mohamed Daoud Kiki, kana udjo djidai, uke position, haukana zenga mazinu pia nda zisimba. No Azali, hamtsomwe sirikali. Apvo azingamanyiha. Na apvo hani adjali djo udja pia, udjo andisiziwa, yeye, apvo nge ondro lo mazezi. Apvo nge pvala Azali asamrumia. Apvo nge mwame yoneka. Ye conseil nadjo nika Mohamed Daoud Kiki, ancien ministre de l'Intérieur, lukana tsidjo mwambia, ya tsapvo ntsi djuwa menzana. Baye kendo kapvanu, udjo enda kiyama, hau mdjo enda pasho moto, ya ubaza baruhani, o magobani. Ewa lokana tsile mwantaweni. Simafani waho. Ewa loka tsile mwantaweni. Tsilwana swali djumwa. Tsile mwantaweni. Ye djumwa yo botasi. Naam. Wa, mfanyo wa déclaration. Amwe gendarmerie ya Ntsaweni. Gendarmerie ya Moroni djabu, yamba mndru, yamba mndrenge. Itsina ya Moroni, tsibewa. Hamwa garde à vue provisoire ya Moroni, tsena tsantu apvo siku sita za kamili. Tsengwa ye vendredi hata ye mercredi, tsilengwa pvo tasi yapvo, tsiproze nyile tsitsililo tsomwenda zao. Apvo tsiwaya siku sita yo. Sha, ze siku sita izo, kerenge tsiulwawa, akandja ulwawa ndja deziwa. Sha garde à vue, ulilo pvala, unyado pvala, ukatio pvala, usounda katwa mdru Mwenyezi Mungu. Yona uziro. Akawa ntsi kosa, ngapvo, ye baina na kosa, na lazima kumlwa, sha ngapvo ze haki za Mwenyezi Mungu lazima nizitekeleze. Ono. Sha mndru amanda mo mndru mbi yapvo, apvo, akawa wa mdru Mwenyezi Mungu, sha kale ka usujudi yapvo ntsi, akapvo ntsi bakana disi. Maître Nkarobwe kwezi. Apvo djukumu yo wandru wapvo. Ngapvo swala. Ngarongo mzungu, zeno ngwezo zilapo. Ngapvo swala rakandza riuzise. Larono juzi ye Union Africaine, idja pvanu, idja ye harumwa wo mparo waparwa ni Colonel Azali, hau rambe raisi wahatru. Wadja wambo kana pvantsi dju kapvatsi dictature, wala kapvatsi wandru wafungwa. Haswabu politiki, wa valide ila yezi ya Azali uka ketsina hata shaka. Warudi wadjuwa wendzao. Wewe baada de mouvement Karobwe, we udjwandza wo urambiyo kana ndrongo hindri, wo usoni mwa wandru wahadja wao, harumwa Union Africaine. Yokana pvanu, ukweli tumo ukweli ndo kiyama. Na dini yatru inu amba dini kiyama. Ndini ya ukweli ya uhaki. Ye dunia, zenda bujwa, zenda bujwa dunia inu. Apvo nge hanu sura ndrabo, kanu ndrabo shema dunia inu. Apvo nge bala, yele kungumano la jadila, wala kwa fungu, kwa funguwa. Wala kandja ntsi, we undjeza udziro wa mwantsi. Akawala, ma mercenaires. Wala oroha, ngoro una mashumema. Apvo nge, yo tsi mudjuza. Yeka wadja valide ndrongo za dictature ya zumia mwantsi, hakana objectif ya hawo. Ono, apvo nge wala wandru, ma businessman. Wendja mwantsi, woka mtarafasho. Ze problèmes zo zili djumwa zila za kaya. Apvo nge yo tsi mudjuza. Ewa, pvo hawele wokana, wo mouvement Karobwe nge amba wokana, ye Union Africaine, yahadja pvanu. Wala wanafiki. Wala wanafiki. Wala wanafiki. Ila tsi Union Africaine ya kweli, wala wandru wa ma mercenaires wadja nikwa mbashi barua wadjuwa wendzao, wadje wambo kana pvantsi ndrongo zikiri, na pvo si wanantsi ngarono ka kasukiri. Yokana ngamwambioni ukana mwendjezioni yapvo. Yokana Azali avotewa 2016 inu. 2016 rakaniyo. Basi ndrongo ya shendeleza ndani, hadja na mikontsi. Amba asize, asize, asize. Ya kibatru pia. Yende pvondze hata pvafanywa conférence ya ma bailleurs de fonds, Paris. Na pvo lazima ifanyishe pvanu, sha kibatru itolwa nde iho. Nge ntsi irendwa kawo. Sha harumwa bundjilo pvatolwa 4 milliards. Sami. Nge ntsi irendwa kawo. Idja, hadja se référendum pvanu, mali zende. Ntsi uhumu. Wandjia mna wali tsola, mezo kwa msitiri, wambwa coronavirus ya bungu la Shini. Wade wo undjia basi, rambe ari kanuwo. Ngapvo wali mwasina za madji wenda kiyama. Ngapvo wali ozirewe. Ngapvo wali ndo magalagala. Tsi ndrongo zo Paris wono. Hata rono couvre-feu, yafanyisha, hamu masiku madzima. Le sanduku la CNPSF, laka mtsu djeli hibwa, na lolo answa nini ningi, nijiswa nini ningi. Riwono, hama couvre-feu ya masiku madzima. Magari mengo mine zaidi, Ndzuwani, atrwa mndru masiku madzima ya couvre-feu. Yo nde corona. Riwono Ngazidja pvanu, hayi mndru apve uha, mwa lipitali ya Samba. Yapvo, kwa kamnini akabala, hasa, ene kiyama. Ridja pvasa. Ye coronavirus saifu. Pvanu hapvasa hayini mndru critiquer pouvoir ya Azali, wo mbedja. Pvanu nge ngamwandzo wangamizi wa mshamba ula mbedja, apvo tsi rongo no président mbali. Yo nde le système iliyo. Ngono. Yo djomba ya sirikali ngano mbi, wo mbedja. Ono. Apvo ngizo pia wo utwayi. Sha mwandzo na mabeka bala udjuma utwayi ngapvo e haki. Apvo nge pvanu Maître Nkarobwe. Handjia. Ngwelezo wakazi aka pvanu, yeye, maître Nkarobwe ngwelezo wakazi, sha wakazi, wafe matso. Apvo nge dans un pays géré wao ni madinosaures. Uko wakazi wa nshi wapvo, wafu matso. Yapvo eka mwendza sunga ulawa, yo tsi mdjuza. Hauka ntsi iyo ina wa madinosaures. Wakazi wa géré wao, watawali wao, ni madinosaures wao, wafu matso. Yo mndru mwendza sunga Nkarobwe ulawa, yo tsi mdjuza. Wono. Sha pvanu mwandzo nambe ka tsidungu ye émission inu, ye barnamaji yangu iyo ngamuyidéfendre, yapvo mdjo critiquer pouvoir, ngamdjo fanya djau, apvo ngamwambiyo ka ngamwendo hata ye programme yangu yerumishi. Hau nde kiyama. Amin. Sheka tsi nde kiyama, so le programme iyo, yapvo ngarino sontsi piya kiyama. Aka mkamdjaliwa nyi wakazi, ba Mwenyezi Mungu adjaliwe madinosaures wao wanangamize, ili bayi hadja uniseze amri za ya mwe ardhi. Sha ngamwambiyo ka émission yangu isa iwaswili, hauka déjà, hani pvapvo nahenda, ngamtowe ze message izo, message izo wandru ngwazelewao, yapvo ibakisha taufiki ya Mwenyezi Mungu. Apvo nge pvanu tsibakisha na préfecture ndzima, ye préfecture ya Ntsaweni. Ya mdzadze wahe ye Mbude, yapvo katsi ndjiya, apvo mndru nda Moroni, nenda Moroni wafanye bilan ya ye Ngazidja, eka tsifanye bilan, wakati wa mndru ndja Mwali na Ndzuwani. Pvanu, ini tsi mouvement ya pvanu. Ini mouvement populaire. Mouvement Nkarobwe ini. Populaire ya hentsi. Apvo ngapvo mitsi ukanga, rulo Ngazidja, Ngazidja wende mdzadze wahe Komori. Sha ngapvo mbaba, ngapvo mdjomba wa Komori. Apvo lazimu ndje iho. Isensibiliser. Apvo ngamonao. Tsidja pvanu. Noka pvatata sirikali ya sultani Sauzi. Aka iyo idjo amrishwa ya Mwenyezi Mungu, aka Mwenyezi Mungu udjaliya wa pewu, na ndrongoo mbi, udjaliya warumwa wema, na ndrongoo ndjema. Apvo nge pvala ila, na djana likwa pvanu nahenda. Nda amri ya Mwenyezi Mungu kana, na mtro nenga sila na iso. Apvo nge bo, Dimani ngwamboka. Wala préfet, préfet kani kana hata amri. Djendi kwa pvanu. Aka ye mtiti la hana djwa ila kafiri, préfet wa hanyu wa ile babu la Dimani. Sha ila amri ya Azali, yatowa, yamrisha ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud Kiki wakati yakaya, Mohamed Daoud Kiki, yadjambia préfet ola ka, yarenge laana. Sha ngono leo, waziri sutu amri, kadjadja pvanu. Kadjadja pvanu wane. Kadjadja ka. Au ya la usiaje. Kadjadja ka, kadjadja bake nemba préfet ngosi yalo niyo. Amina, suala la sa tsena. Tsikandza niuzise, eke, uka pvanu ni mouvement Karobwe. Ngarona mamdunge mouvement inu ha, ani haku, ngasina muda mwindji ngamwidungiyao. Karitsone mouvement Karobwe, kapvatsi wanantsi, kwatsu mdungani, mwafanya sensibilisation, mwafanya eze ndrongoo zinu. Ruone mabedja wadja harumwa djumwa ndzima wasampanya, wanantsi wasampanyiha. Ngono, wasaya wafungwa, ngapvo wahafa, ngapvo ulwaya. Est-ce que nyinyi mouvement Karobwe? Kamtsi wahara mtsidjo wasili hu mdjini Shiyazi. Hau kamtsi wahara mtsidjo udja mrondo atsazile ko wasaya warendwazo. Hau. Waloka mndru sha mndza imani ukaluka mhara na hufa. Mndru uka mhara na hufa ulo dhwalimu. Naam. Aka mndru silamu mwendza imani, wo hantsi ka pvanu, haisha djanga shila wao. Hadja ngudjo henda. Apvo katsina hasara. Apvo nge mouvement Karobwe inu, ini mouvement apvo kwekao, nge bale yao, nge waniliyao edini, za kizahayo, waniliya wo binadamu, hamwe ntsi, wandru waishe binadamu. Apvo nge kamwe nde kiyama, sibabu leze ngwa izo, apvo mkana tawa, kanga monao, neka mna menani mtukufu. Neno mwakubali, mwa manzana, nze puissance utukufu, aka monao ni mitihani. Nenda kiyama, apvo ngamdo, aka iyo ndziya, nga umitrume ya ulwawa, nga maswahaba ya ulwawa, no ngwa ombe pvoni. Apvo nge haini mndru, yafa sibabu Allahu, apvo kadja fanayi. Hakika. Apvo nge, iyo mana ntsazao, hamwe mabavu, hamwe ntsi yangu ntsazao. Aka tsidungwe haki. Tsidungwe haki. Tsikandza nidjuwa swala la sa tsena. Uka ngapvo maraya tsawala. Ko ndo hambo kana si karitsuenda harumwa mouvement Karobwe, au karitsuenda harumwa mabedja. Ntsudjwenda ripariswa apvo rifu, mwarifu, riulwaya, bapvo rifu puwa, au rifu paha. Ba izi ndrongoo izo, ani karitsudjuwa ngaridayiliya undopvi ho kweli. Yeka rinandza Azali yarohe. Yabaki ye mwiha naye. Hauka raha katsuona leader tsola yeka Azali yandza yarohe. Ndopvi yadjorenga. Hauka wabaki tsena hini mbe dinosaure ne mwanyanyi. Ani kalima hindrini, hau conseil hindrini wadjone kwa wanantsi kao, ngwahara udunge ze mouvement zinu, walo wahara. C'est un pays qui n'a ni histoire ni vérité. Kayidjana histoire, kayidjana Ukweli sha, ntsi ya djuha na utswayi. Awatsi wana zalwa ngotsi mdjuha na utswayi. Katsi si vili tsivu kana baba no, kadjo mndru mwema pvanu. Sha ndola wayi, ndola wayi, ndola wayi, kadjo na utswayi. Na mndru Islamu kadjo mandrabo. Mndru Islamu kadjo mandrabo. Mndru Islamu udjo ushindiha, afanya zina udjo ushindiha, hibi, na wema ni mndru ha, alina dhwalimu. Sha mndru Islamu kadjo mandrabo. Emvule kula yana sha mantsi. Na ndrabo lenda basi. Apvo nge, ngwambo ezilo wa manyi, na pvale zilo no ezilo djina. Atanga mwana wandru shiwawo. Na lolo ndru washe. Na pvo ngari wambiwa ndrabo, wandru shiwawo wambiwa ndrabo. Kani shomwa amwa balibali. Ona. Apvo nge, pvanu raha, ona, wakaza Komori, wakaza Komori rakwadja elewa. Ngudjo djuwa urongowa, ngudjo djuwa urongowa. Ngudjo djuwa, kana na suala kula. Samahani kwa sababu fundi, mana tso modja pvanu na djana udunga ye makalima yako handa. Afu tsiko tsaha nidjuwe nkarobwe yinu. Enkarobwe yinu ikahudja, pvwa Azali yesa yakantsi, au ikahudja heze mbi, wesa yakantsi ze mbi yarifanyiliyao, tsikandza ndjuwe enkarobwe ikahudja dje namnadje. Ndo kana le suala pvanu mwana, na pvanu ndo shiwawo, kana wao ndo lazima ndo tsa shiwawo. Apvo nge mndru mshe kadjo hima esaza, sha mndru mshe udjuwa usa suala, hadjibulwa, ndo udjuwa utowa fikira, hadjibulwa. Apvo nge le suala pvanu mwana Abdul Baraka, nungu djaliya wananyuho waka pvanu. Ye droit de la femme, droit de la femme. Ze haki za mndru mshe. Izo, ze haki za mndru mshe zidja na urongowa, na zitrendwa. Apvo nge tsidjibiwa le suala laho ilo, ndo kana nkarobwe yinu. Yini djana udzirwa mwendzi. Aka pvanu Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hamba kana, mndru Islamu ngudjo djuwa pvambe mindru mili, hapvara ntsi mindru mili. Sha mndru Islamu kadjuwa pvambe mndru mdzima, hapvara ntsi mndru mdzima. Na utsirwa kabla ridja nkarobwe. Sasi kapva muka bwa, kari kauri dje nkarobwe iho. Ha? Ndrongoo ya pvili, unu utamaduni wahe ntsi. Wandru wakana nvuu, wandru wakana akili, wakana nkarobwe. Wala mbatsi za ho. Na migwa ho. Wale mivu wakapvama wakapva za minazi. Kusa. Aka ngudjo mndru she, kadjo mama wakapva minazi. Ndrongoo ya raru, inu wana na diabète na AVC. Udja pvanu mbe au mbuzi aswana AVC au mbuzi. Au ka, ze nkaro zahayo, zo ukana contact ne ardhi, afu le djuwa lo pvunguza ze accès, ze dosage zilo zungoni. Apvo nge zinu, inu twabibu. Ndrongoo ya nne, zinu tsapizo. Lwandru wao. Yeka lwandru wao watukufu, ama katikati ya udhwalimu na nyumba za udhwalimu. Waza wana ha udhwalimu, hau ndo yono nkarobwe ha udhwalimu wa mwe ardhi. Apvo nge mtukufu wa mwe ardhi inu, ndoro Mwenyezi Mungu, bayi kwa nkarobwe de mbele. Mtukufu. Ye mtukufu wa mwe ardhi ndo sura Mwenyezi Mungu, bayi kwa préfet wa djikundzi, ye mtukufu wa sura Mwenyezi Mungu. Sha si uhantsi kana, bo mndru aluna mbe zindji, hau mbuzi zindji, hau kontinene ula mtukufu. Ye bala makuro. Ula mtukufu, tsi mtukufu. Apvo nge pvanu inu shinu shiyo sha kamili. Enkarobwe inu. Au ka, hanu wakati na remwani djwapvo, hanu wakati mna shiba, mna msumari, yapvo dja piziro nga songo kwi. Apvo nge, kapvatsi, usiku mndru wona tsiba makabwa. Akawani mpwaze nyile, aukaze nyile wazipvuwa. Sha nkabwa kwa ndo, ngodjo nungwe minu. Apvo nge usiku mndru wona tsiba nkabwa, ya mwa bushanji ma direct ya mwezi. Ya heri. Inshallah. Amin. Apvo nge, tula mdzadze mwana. Baba nu harumwa wandru wa nshiwo, ha udziro, fungwa ntsi inu, basi ndo wandru washe. Na mndru mshe mndru mtukufu. Aka mndru mshe. Uwo mndru wabauwa, wapvehwa duniani, udjo budulisha mndru mme. Mndru mshe yo udolwa nuko nne. Yo mndru wa ndani yo udolwa ha suraya, yo udolwa ha nasaba, yo udolwa ha mali, yo udolwa ha dini. Basi wa kweli, nde mndru mshe wa dini. Na mndru mshe, yazaye, yale, yalale, yazaye. Na pvo zange na intervalle, katsodungwa tsolo vuza wana. Nguza mwana, ya mwamuse mezi 24, wakati ula nge yarenge mwana wa saya. C'est-à-dire, ziba zikentsi, yatule roho, mwana wala yende mindu, ya djabare mwana shiwa. Ona. Sha pvale zazi pia zazi mndru lazima zifanye. Nanga mwana wandru washe. Wandru wa unu tabu wa mantinu, ngwa wanu wakati katsono dziha mndru mshe katsono, nanga mwana makafiri, Bushini yapvo. Kwala paro sha mbe dume ba, akwala paro sha mbe ntse ba. Sha paro sha mbe dume, djarindi. Na za mbe dume zo, zele zili mawe iho. Zidje pvweshwa pvanu ridjarili. Sha ze mbeshe zo ugardewa, zifanywa surveillance, zangaliwa. C'est-à-dire mdrumshe mtukufu. Na pvala mdrumshe mwi wele mdrume. Akeka ndo uno nyama shi, mkapveze shinyama. Kaupvasa shinyama shi, shomvu mkapveze shinyama. Mdru apveze mtsungadji. Wala mdrumshe mwi, wala mdrume. Mdrumshe mwema, wala mdrume. Aka heli ye mdrume abale mdrumshe, mdrumshe etso djuhanizo. Naam, mashallah. Naam, Karobwe. Nami mna suala mtiti na kwanza nuzise. Ukana ngarishiyao mavareni no midjini, wandru ikatso kana raisi watru mwi. Afu kwanza nuzise mna suala mtiti. Eba nwe mwi raisi au mwi nda swanatsi. Ewa lokana, wala haini wandru wapveshiwa mdru ufano wandru. Aba ngwendo ufano nasi. No randzire ngo huru na leo, ndezo nsoro pveshe ufano nasi. Akakata pvapvasa mdru mwendza imani atwale ntsini, sha tsi upvasa mdru madhwalimu. Aba ngwendo mdru ufano nasi. Hanu akati toka wema, mwendzo msoro pvesha mdru mwema. Wono. Aba nge weyi, mwendzo ngari pveshe ya ukasi wandru wayi. Djeri adabishihe. Ha? Ridje mwe haki. Abo nge hanu wakati djo kubali kanga rikozao, yao basi. Naridje ya mwe haki. Abo nge haki ndiyo programu iyo, ntabweto. Nongo pia ngizo yapo. Djo rendesa sha mwa amani. Au kana ngama mbi kana, lazima feni. Le programme du mouvement Karobwe, ordre du jour du mouvement Karobwe. L'islam, c'est la religion de l'État. Bon, tsi nda misiri wambo. Shandzi sikula ngo huru leo, wote kaza ngo sha Uislamu wa hanyu lisansiam. Amwe, Uislamu ni kwanza kiza. Eza kiza Uislamu ndai. Le plan A, la justice, la jurisprudence islamique aux Comores. E Qur'ani rumishe. Ye mndru ahukumu mndru, ni ahukumulwa, itso nde Qur'ani, ulo dhwalimu, ulo fasiku, wo kafiri. Na Mwenyezi Mungu adhukuru mahakimu wararu wa ardhini, waili, wa ndo mndroni, ye mdzima tukana mbepvoni. Ye hakimu tukana mndroni handani wo hindri, ye hakimu wa maarifa mashashi, no adjantsi mwandzo ndo hukumu dawa. Mungu amwatsi. Ye hakimu wa pvili tukana mndroni, ye hakimu wa maarifa mendji zaidi, shangu biho kumbi, katsunenge haki ya pewa mwe haki, Mungu amwatsi. Ye hakimu tukana mbepvoni, nde hakimu bukuka wa maarifa mendji zaidi, ukongorongo haki, abe hamwe haki. Wora kadjaji sha harumwa Mwenyezi Mungu wandru wakaye. Amin. Ewa. Amwe ye plan A. Le vendredi, journée fériée pour tous musulmans. Yando ye djumwa ike uvumzi wa Maislamu. Akwala e dimanche wa Naswara, e samedi e Mahudi. Ndrongo ya raru, la Banque Islamique aux Comores. E banque ya Kiislamu irumishi, akabala za banque za kiudhalimu. Ndrongo ya nne, la langue arabe soit langue officielle du pays. Yandze lugha ya Arabu ke lugha officielle ya hentsi, akade lugha ya rukoba ntwaniyo, yeni lugha ya hedini. Ndrongo ya tsanu, statut République Fédérale Islamique des Comores, irumishi. Oka, statut. Okana bala mdjeni, yaone drapeau, ilale munisao, ukentsi ila, wala Mahudi, hau wala Maislamu, hau wala Maislamu, hau wala Wanaswara, hau wala Naswara dini, le drapeau. Abo nge statut République Fédérale Islamique des Comores, ikao sika, wa Komori 100% ma musulmans. Sha inu statut inu, ya Union des Comores, inu mdjeni ya iwona, usona ka si wandru waluna dini mahususu. Aka irangi ya bleu, ila yambwa pays laïque. Kula sha utayari. Ngono ngosho mdrume na mdrume ngwendelea nao, mdrumshe na mdrumshe ngwendelea nao, weshiwo mdru Islamu halala na mbe, halala na mbuzi, hata nkuhu, zinu mahakama iyo. Ama ye drapeau ya Union des Comores. Ye rangi ya rouge, yambwa révolution. Ye changement. Direct. Bala ye wana twabia bali ngoti Ndzuwani, wa kutuzi, wazali ngomba, ndo tafadhali tata, aila révolution. Ye rangi ya blanc, ya Maore. Ila yambwa paix, amani. Wa Komoro ndio bari na Komoro, mwe bari ya Komoro, mwe bari ya Komoro, ila amani. Ye rangi ya jaune, ya Mwali, yambwa animisme, wana longo wa budi masinamu. Na ridjuwa mwetsi atu kata corona, la crise pvanu, sha ridjuwa rungu misiri ya misiku mdzima, wa mudi wa basi. Ye mna rangu wa veri, ya benga o mwizi, mwizi, nuna neo, ela bandu wa masilamu wa mdru Mwenyezi Mungu, ela si bandu ya wangu, wa mdru Mwenyezi Mungu, sha Mwenyezi Mungu ahadi. Ono, aba ngedungwa ne plan B, e mariage, acte de décès, acte de divorce, zikano binadamu, kasina binadamu. Idungwa ne plan C, la décentralisation des pouvoirs dans les régions. Haini wandru wadoro, e Dimani pia ndo ya msano ya Dimani. Ndo kautsa asome, asome msano ya Dimani. Ndo kautsa yafanye hazi, afanye hazi msano ya Dimani. Ndo kautsa mbandu ahuye, ule msano ya Dimani. Kayo kapitali. Akamna kapitali watu wala mtiti. Ye plan D, le contrôle de prix et le SMIC. Ngamwone ntsi yatru inu, kautsi mshina wangu mbandu hali. Ezi tabula upanu kadha keza ngwa upvondze. Kapvatsi mshahara. Ngono mndru fonctionnaire nguli kwa 6000. Na 6000 lo karto la nyama la 10 kilos. Yapvo ngwe shitsi. Ono, nyongo ezo baki binadamu. Ye plan E, l'enseignement de la religion au niveau. L'enseignement au niveau de la religion islamique et rectification des diplômes par ordre de mérite. Ngamwona mwesi atu. Pvanu nge dini rikaza kizayo, kapvatsi école coranique pvanu, école maternelle ya djuka mwesi atu, école coranique basi. Mwana yashilwa asome Kur'ani, yasome ze hadisi za Mtrume, neze suna za Mtrume, hata pasi maha mitsanu, ngiyadja shilwa CP1 yo. Apvo mwana asale kizo ya nkili yahe. Eka ngasina programme ya mouvement Karobwe inu. Kapvatsina droit ya mwanamshe udépasser bac plus 2. Amwesi atu. Aka mwanamshe wapve wadja ze kaumu. Eka mula mfereji wa msomo mwindji, amula si wana wendji adjuwa zaya. Amwe nge yadjo runda bac plus 2. Ya moyen enseignement, wadjo bulwa école d'orientation, à partir de troisième. Mwana katsushinda dunga enseignement général, yatsululwa asome enseignement technique, yasome mwana hazi wa yadjilele. Aka enseignement général, kelenti, sheshile lontsi, enseignement technique. Ngamwone ze rectification des diplômes par ordre de mérite. Ngamwone ntsi yatru. Amwa wandru wa hazi 40, amwa wandru wa zijana 40, plus ya wandru 40, wandru wa hazi, ngwa onde diplôme ashete, ngwana diplôme za uwa. Ngapvana zilo kana sonije. Plus à 20%, onde esprit fatigant. Lazima nende retraite, hata même des jeunes, wale ma esprit za hawo. Plus à 10% ont nommé par des tendances politiques, mais ce sont des bidons vides. Le reste ont des diplômes valables, mais en désordre. Namwangaliye. Mndru afanya finance na nwe kwa droit. Mndru agronome wenda nikiwa ndrongoo za finance. Yapvo ntsi yatru ngelo paro na sonji. Amwe mndru anikiwa emba indru ya isoma. Ya twetala. Amwe nge pvanu e programme inu ndiyo Karobwe. Ya iwani yao. Hata ende kiyama se wele programme inu. Hawe programme inu rumishihe. Hamwe ntsi ya Komori. Apvo nge kadjaredjei dingoni. Wala katsina ndrongoo zidjo mredjeza. Edjo mredjeza leke programme inu kadja waswili. Leka nde kiyama. Aude, akabo wa Komori kwadjaelewa. Sheka Komori waelewa, ya programme inu ngedjo rumishiha hamwe ntsi ya Komori. Na inu, ndele lala djo zihira wa Komori, walo ndani walo pvondze. Nde programme inu. Apvo nge ye mndru Mkomori toka tsata wale ntsi inu. Eka twa programme, lo sawa ne programme ya Karobwe inu. Ha, wone mwema. Apvo ndo twa programme ndjema na inu ya Karobwe, wone mwema. She mndru ndo kautwa programme, boka programme iyo nge tafauti ya programme inu. Wo ilo dhwalimu. Na zengwe zinu pia, ngaziwanao ni makafu. Ngaziwanao ni madinosaure. Yapvo inu, yo lukalumia umweza imani. Apvo ngamtsishangaye ba, bale mitrume pia yangwa Bani Israili. Badi mdzima. Ele Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Na Bani Israili wamwa shamba ka watsaudwa pia mandao. Apvo ngwale walo. Apvo ngwale walo wandru wayi, ngapvo wandru wema. Apvo nge ngarikaza yapvo bazi la hale. Notsi yale wa Komori, wasawa. Waono ze misio za leo. Tsi ndjama le djidji la Mtsangadjo wa Dimani. Mdzadze wahe Dimani. Haurongowa makalima ya dini na imani. Haweshelezana. Apvo nge ye mfumontsi, aye djumwa idjao, kamgwa pvendze, kamgwa na nsilamu wo. Ngaridjo djihundra, hamwe le djidji la Ntsaweni, mdzadze wahe Mbude. Ulu pvahanu djukao tekeleza djumwa, kamgwa pvendze, inshallah taala, bila kala. Apvo nge. Harumwa Mwenyezi Mungu, hata djumwa iyo, Mwenyezi Mungu yabuliye e directeur général wa ye Comores Dunia, wa ye média Comores Dunia News, yambuliye izifungo yafungulwa, yafungwa za pvondze, yadja participer hamwe meeting ya Maître Nkarobwe, ya participer hamwe ye haki ya hayina mdru ukana yaka atsatekeleza mwe ardhi ya Komori, ya participer yapvo. Ba Mwenyezi Mungu nda mfunga, wali tu mfungwa sha katsina mndru wa ushina mfunge, so Mwenyezi Mungu basi. Ha mitihani. Apvo nge. Wartawasaliu na Suratul Fatiha. Amina, bismillah. يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nike kuntu. Asho wele mze, mze asubuti. Wele mze. Suratul Fatiha. Amin. Mwangalie mze mze. عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. سورة الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بارك الله لنا. آمين. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت. آمين. وعافنا فيمن عافيت. آمين. وتولنا فيمن توليت. آمين. وبارك لنا من الخير فيما أعطيت. آمين. ربنا واصرف عنا الشر ما قضيت. آمين. آمين. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. آمين. باركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت. آمين. وأستغفرك وأتوب إليك. آمين. Ridjo tumba bo wewe Mwenyezi Mungu, rauli heli lilio, utowe maradhi, utowe ne tabu lilio ni waza ye Mungu. Amin. Urifaraji, haina ndrongoo za hali, zilo na heri na siku zingana maudu wa kiyama. Amina, insha Allah, amina. Ya Rabbal Alamin, insha Allah. Amin. Naam, waangalizi watukufu, hapvo ngaroni na ukaza pvanu, na uonesa mbapvi ye mapicha ka, ako, owana ngamuwaonao. Wanatashiwa, wanatashiwa. Kana,